Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна: «ولا رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамарал а хаза хӀума гина ма вац ша аьлла. «كأن الشمس تجري في وجهه», и малх цуьнан юьхь тӀехула лелаш болуш санна бара-кх. «ولا رأيت أحدا أسرع في مشيته من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Пайхамарал а сиха болар деш, сиха болар долуш цхьа а гина а ма вац шайна. «كأنما الأرض تطوى له», и латта цунна гатдина санна хуьлура-кх аьлла. «إنا لنجهد أنفسنا», цуьнца тхо дӀадуьйладелчхьана къахьега дезаш хуьлура-кх оха. «وإنه لغير مكتسر», и пайхамар вацара и болар иштта дан гӀерташ аьлла цо. Кхечу риваятангахь ма-аллара: «إذا مشى تكفؤا», и дӀаволавелчхьана цхьа басар чу вуш санна болар дара пайхамаро аьлла, صلى الله عليه وسلم.